Hello, good evening. Tini kisa manak jak do ani live claim mo. Tini first time ani mobile claim ni. Jotono Simon na khak layo social media ro to jotono kreng lai jak sini youth rock. Yabon kari basini chakra chin jiti chakra ro bo jotono tabu to social media ke android phone dong bang ti dai jak. Khak layo jotono Simon jang na kok rock film rock to tabu terik terik ke bangring man nuk jagi to wa pa hero entertainment je hafaro. Ke apa ke khana 19/6/2019 Ashok nibai Tidul Jak Ashok Devarmani bai Tidul Jak bini direction bai Tidul Jak kepalni sijako je film abo release khlaijaknai khana sini tini bahasani bogra khor ni sinijak khumlungni Nuwai Auditorium Hall nogo kepalni sijako abo released duita rogong nani hini saklai jaga bondor joto bo saiman na hয়তো bakso saimi aro hingke ani je kok samon bising dini saimanani khaklayo kepalni sijago film abo khana duita o release ngai aban boi ni kisa tini online family ang YouTube ani je own page o hingke abo aro je nayak nai kino boni mukhang bo first time aro nukjana ni bokak thangai tongo hingke khaklayo film to nailai khengkhe saimanai abo to hingke jotono sini jara krengjak film rok hayakaba kwbangma je amsaini lukurok hayakaba tei kwbangma jagani borokrok tongmano naina muchungke sini khumlung Nuwai Auditorium Hall nogo phai kwrwng phaiji khana diponi actor rok siboni gathering rok hingke belai khe janai tangke borokni je inauguration khlaimani film rok aborok chwng kaham khe nukmalai temo sabo dam bahai khe kom thinglai hingke tongmano aboni tui mungsa sungmono tong hangke kisa sungmanai doubt rok clear rok khlaimanani kepalni sijago film je release wngmani bokak thangai tongo khana diponi duita haike diponi damnei tangphuru borok duita shoot khlainani thangai tonglaio puila khe to damnei haike diponi duita tei paithak hingke sadik ni passion chini changjagani hini saklaijak borok let's see it. Yo harungni nokbar media YouTube rogole burum mano YouTube rogo tabu khaklayo YouTube rogo tabu reglak borok tangke asuk film kosto ke kolam jikiklai khlaimani borok bo kisi mija borok ni je asol rangkro mana nangana moi borok kami rogo no thangai phunuk laiyana hingke tekaisa sanani muchungo kami thangai ni borok to phunuk lainai abo to khaklaio hingke haifano jara phunuknai muchungnai hini tongnai rok sini tirbo hasini joto lukurok no koyo norok je kepalni sijak eke production aro abo own page bini je Ashok ni je own page aro thangai norok comment khlaijak hai komnok ni kok duna bo khangkhe bo aro kwrwngni manani aro bisingtini norok kwrwngni manani bini film norok ni kami amsa no phunuknani tongmung muchung tong hangke aro kwrwng hangke no saimanani hai khaklai je abono tei mungsa sungmung rok tora tong kebo nei Sarika hamno bo toma production dara production ke eke production nang search khlai ni tabung no manani eke production aro thangke no nok bobai communication khlaimanani khaklai Kayana audo aro misti nang communication khailai chidi haipina kana joto lukurang teisa koinani muchungo norok jotono pal baksa ke Nuwai Auditorium Hall nogo phai soklaijak bani jotono pal baksa ke nini ani tei borokni chubachu ni bisingtwi no
sini film rokbo kogro film rogo tebo kujuk kalainani thanglainani haida jompui tamon ka jompui ni ang keno na jompui to phunukjagana film rok to phunukjai thanglai tang abo to sini proper jaga haino kalai tongo hingke jotono gojo haini kabalni sujogo khana release engnai aboni jagoi norok AK production aro thangai no communication khlaidi tomono nongni kami rogo phone musung khangke paithak saklaimung jotono palbak seke phaileke belakhe salai nailene jotono borobo kisi misa aron bisingti ticket suba ticket sunu bisingti pono sing suba layan ta asik kolom tikhil khlaile mane amke jotono sarikam tei hambai angke joto